Хаттар. Хаттар ду-кх. Хаттар ша тамашийна хила мега. Делахь а чӀогӀа коьрта, чӀогӀа лазаме хаттар. Иштта цхьа юьхь дуьхьал цу тайпа хаттар хьоьга цхьаммо ца дина хила мега. Цхьаммо ца динехь а, ахь хьайга дан дезаш долу, тоххара дуьйна дина хила дезаш долу хаттар ду-кх иза. Иза хьо мунафикъ ма вац. Тамашийна хезаш-м хир ду иза. Делахь хӀораммо шега дан дезаш долу хаттар, дина хила дезаш долу хаттар. Я хьо мунафикъ ма вац аьлча, хетарехь, дукхахьолахь цуьнан кийча жоп хила а тарло-кх, реза а воцуш, чу а гӀоьртуш, хӀун дуьйцу? Вац дера, ша бусулба стаг ву аьлла. Ткъа имам Хьасанул Басрис олуш хилла, цу и мунепикъ верг а бен, ша мунепикъ вац аьлла, дог паргӀат а ца хуьлу аьлла. И мунепикъ верг а бен, ша вац мунепикъ аьлла, дог паргӀат ца хуьлу иза. Ткъа и мунепикъ воцуш волу муъмин, иза даиманна кхоьруш хуьлу ша мунепикъ хиларна. Имам Ахьмад, мазхӀаб да, даиманна цу мунепикъаллах кхоьруш, ша и мунепикъ хиларна кхоьруш, цунах доӀанаш деш, иштта цуьнан хьолах лаьцна. Цуьнга хаьттича, хӀунда кхоьру хьо оццул чӀогӀа цу мунепикъаллах аьлча, имам Ахьмад аьлла-кх, ша муха ца кхоьру мунепикъаллах, Ӏумар-Хаттаб а хилча цунах кхиар. Ӏумар-Хаттаб, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шел тӀехь кхин пайхамар вогӀург хиллехь, Ӏумар-Хаттаб хир вара пайхамар аьлла, шена тоьшалла дина волу Ӏумар-Хаттаб. Дуккхаза Къуръан чохь цу Ӏумар-Хаттаб хьежамаца, цуьнан хиллачу ойланца аяташ диссина волу Ӏумар-Хаттаб. Кху умматехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьлча, уггар хьалхара стаг Абу-Бакар, цул тӀаьхьа шолгӀа стаг волу Ӏумар-Хаттаб, хьо вогӀучу новкъа шайтӀа а ма ца догӀу, шайтӀа а ма кхоьру хьох, аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тоьшалла дина волу Ӏумар-Хаттаб, и Ӏумар-Хаттаб Хьузайфатан тӀе а воьдий, Делаца чӀагӀо еш дехар цо. Дийца шега, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мунепикъийн цӀераш дӀаязйойтучу хенахь, шен цӀе хьахийрий цо цу юкъахь, олий. Шен цӀе язъяйтиний пайхамар хьоьга дӀа мунепикъаш нахана юкъахь аьлла. И вай хьахийна волу, и шен меттигаш болу Ӏумар-Хаттаб, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхинчул тӀаьхьа Хьузайфатан тӀе а воьдий, пайхамар къайленаш дӀаязйина волу, цо мунепикъийн цӀераш дӀаязъяйтина волу Хьузайфатан тӀе а воьдий, цуьнга хоьтту тӀаьхьа волий, Делаца чӀагӀонаш еш. Шен цӀе юй цу юкъахь дийца шега бохуш. Пайхамар ша вазвайтиний цу юкъахь ала шега бохуш. Ойла йой, Ӏумар-Хаттаб, ялсаманица дуьнен чохь воллушехь, шен кхаъ баьккхина волу, иттаннах цхьаъ, виъ халифах шолгӀа верг. И Ӏумар-Хаттаб оццул кхерар цу мунепикъаллаха, тахана дуккха цу мунепикъаллаха шен даг чохь цхьа кхерам боцуш лелаш долу цу мунепикъаллаха оццул кхерар Ӏумар-Хаттаб цхьаьна. Ткъа хьо мунепикъ ма вац бохуш долу хаттар юха а карладоккхуша, цуьнца хӀутту вай Къуръан чохь АллахӀа и мунепикъ нах муха буьйцу. Хьайна ойла е хьо хьой вита кхидӀа. хьайн хьолаца. АллахӀа боху, и мунепикъ нах буьйцучу хенахь, церан куцаш дуьйцучу хенахь, уьш муха нах бу, церан хьал муха ду дуьйцучу хенахь, хьуна мотт-м бу уьш, хьо маьждиге вогӀучу хенахь цхьана кила санна боьлхуш лела, я хьо ламазе хӀоьттича уьш цхьана сакъера боьлху. Хьал иштта дац. Хьал цу меттигашкахь цхьана хьоьца меттиг къуьйсуш хуьлуш бу и мунепикъаш. ТӀаккха хьо мунепикъ-м вац бохуш долу хаттар ахь айхьа хьайга а лой, хӀинца кху аято хӀун боху хьажахь. И мунепикъ нах муха бу дуьйцуша: «وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى». Ламазе дӀахӀуьттучу хенахь чӀогӀа малонца хӀуьтту уьш дӀа. ЧӀогӀа мало йо цара ламазе дӀахӀуьттучу хенахь. И ламаз дан карах ца догӀу церан. ЧӀогӀа дог ца догӀу церан ламаз дан. И де ахь ца аьлчахьана, кхидерг дерриге а. И дан йиш ца хуьлу, и дан аьтто ца хуьлу, и кхечанхьа хьадисехь ма-дийццара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьа тоьтту и ламаз, хӀинцца-хӀинцца до ас бохуш. ТӀаьххьара цхьа кӀеззиг миноташ бен ца йиссинчу хенахь дӀа а хӀуттий, тӀаккха зӀок етта пайхамар боху иштта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ламаз до ша олий, зӀок етта цо дӀа а хӀуттий. Хьо мунепикъ-м вац, хаттар юха. Ткъа АллахӀа хӀун боху: «وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى». Ламазе хӀуьттучу хенахь чӀогӀа малонца, чӀогӀа карах ца долуш, чӀогӀа дог ца догӀуш, чӀогӀа ца бевллачу денна хӀуьтту уьш. «يراءون الناس», нахана гайта а гӀерта уьш. Ламаз, марха, хьаж, Ӏумрат, гӀурба, сагӀа, закат, тоху дуьнен тӀехь мел дерг. Инстаграм чу статусе хӀоттой. «ولا يذكرون الله إلا قليلا», цхьа кӀеззиг бен Дела ца хьехо цара. Моццул Дела хьехийна ахь тахана? Моццул Къуръан дешна ахь, Дела хьехаварах уггаре деза дерг ду хьуна иза. Моццул тахана Ӏуьйранна, суьйранна азкараш дешна ахь, ара чу волуш долу доӀанаш, новкъа волуш, чу вогӀуш, масане иштта дӀа. Моццул Дела хьахийна ахь тахана? А мунепикъ нах, цара а хьахо Дела-м. Делахь моццул хьахо цара: «ولا يذكرون الله إلا قليلا». Цхьа кӀеззиг бен ца хьахо цара Дела. Цхьа кӀеззиг бен. Хьехам бо цара. Делахь цхьа кӀеззиг бен ца хьехо цара Дела. Ламазашкахь хуьлу уьш, делахь аято ма-дийццара хьолаца. Маьждигашкахь хуьлу уьш, цу аято ма-дийццара хьолаца. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьахӀуьттий, цуьнца маьждиг чохь а хилар уьш. Делахь муха хьолаца: «وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى», чӀогӀа малонца. ЧӀогӀа карах ца долуш, чӀогӀа дог ца догӀуш, чӀогӀа ца бевллачу денна. Дан ма дезий, хӀун дийр ду хӀара, хьан коча беана баьлла бала. Цу кепара. А хаттар тӀаккха: мунепикъ-м вац хьо? Вуьшта аьлча, иштта хьолаш дуй хьоьгахь? Мунепикъийн билгалонаш, церан куцаш, церан амалш, уьш-м деха дӀа дуккха а ду кхидӀа аяташкахь, хьадисашкахь. Делахь хӀорш церах цхьадерш. Мархий бутт, мархий бутт, оццул беза сийлахь бутт. Цу баттахь цхьаьна муха ду хьан хьал тӀаккха? Цу ламазца, цу Дела хьахорца, и ахь еш йолу Ӏамал Далла ярца, нахана ца еш, нахана гайта ца гӀерташ. Статусна хьайн WhatsApp чуьра я Instagram-на а ца еш, Далла еш и Ӏамал. Муха ду хьан хьал? Муха ду оцу хьолашкахь хьуна, муха караво хьо? ТӀаккха меттехь хӀоттаде ахь хьайна хаттар, мунепикъ-м вац теша со алий. А меттехь иштта хьолаш хьоьгахь далахь, тӀаккха хьан вага хӀума ду хьуна. ТӀаккха хьан боккъал кхера хӀума ду хьуна. ТӀаккха дарба цуьнан, мунепикъ хила ваьлла со, дӀахӀаллакьхилла, дакъаза ваьлла аьлла, кхидӀа паргӀатвалар дац. И хилча цуьнан чекхъема, тӀаккха вай дийца я билгала хӀунда деш дара. И ца хилийта мелхо, иштта хьол далахь, цу мунепкъалле тӀедирзина хьал далахь, цунаха сиха дӀацӀанвала, цунаха сиха юхавала, цунаха сиха дог цӀанда уггаре боккха аьтто бу хьуна мархи бутт тӀаккха. Цу ламазаца и хьайна малонца айхьа хала деш долу, карах ца долуш долу ламазаца и хьайн букъ кагбеш. Ас хьан хуьттаренна дийр ду-кх иза аьлла, куьзган чу хьажий, хьайга вист а хуьлуш. Ас хьо гора вожжалц дийр ду-кх иза алий, хьайга вист а хуьлуш, дӀахӀуттуш, букъ кагбе. ШайтӀан букъ кагбе олура вай вуьшта, хӀинца и баха аьтто бац вай, шуна ма-довзара, уьш дихкина ду. ХӀинца хьан букъ бу кагбо безаш берг? Бехке дерг шайтӀа ца хилла тӀаккха, сан хетарехь. Цундела хьайн букъ кагбеш, ас хӀинца хьан хуьттаренна дийр ду ламаз алий. ХӀинца тоьар ду аьлла хетачу хенахь, хӀан-хӀа, хьуна тоьар ду аьлла хетачу хенахь, ас хӀинца кхин а тӀедийр ду иза бохуш. Къарве хьо. Хьо къарве, и хьайн дегӀ кӀадде. Нагахь и хьал далахь, цу хьолах хьуна нисвала, товала лаахь. Хьуна юха кога хӀотта лаахь. Цу ламазан марзо хьайна схьакхетийта, цу ламазах дерг довза, цуьнан дозалла, цуьнан иштта дӀа дуьйцур дара вай, далахь, тӀехдолу вай цунах. И ламазаш дай мукъана а, уьш дукха дай мукъана а, церах къар ца луш, юха ца волуш, цу ламазашкахь латтий мукъана а, цу ламазашкахь латтий хьайн когаш лелхийтий мукъана а, когаш бесталц цига латтий мукъана а, и ламаз хьайна мало йолчера дӀадаккха. Ламазе хӀуттучу хенахь хьайна йолуш йолу мало юй, и кагъе. ХӀунда аьлча хаттар чӀогӀа кхераме ду. ХӀунда ду? Мунепикъ нах уьш бу уггар бухара жоьжахати чохь хир берш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-дийццара, Къуръано а вайна и ма-дийццара пайхамаралла хьалха. Къуръано а вайна и ма-дийццара. في الدرك الأسفل من النار, уггар бухахь хир берш бу уьш. Керстана бухахь хир берш. Иза дукха чӀогӀа боьха, къиза, кхераме цамгар ю дагах кхеташ йолу. Ткъа и цамгар дагах кхетара шен бахьанаш ду, уьш дех ду, уьш хӀинца кхуза йиш яц вай. Делахь, вайн доцца билгалдаккха луург, цу ламазаца йолу марзо, и терахь дан, и тахӀажжуд дан, и фарз ламазашца долу суннаташ дан, фарзанаш-м дуьйцуш дац, фарзанца мало ялахь, тӀаккха-м гуттар а генадаьлла хьал ду, тӀаккха-м сиха керла дог лаха дезаш хьал ду. ХӀинцалц дина шар чохь ахь ца динехь а, хӀинца фарз ламазашца долу суннаташ деш вац хьо. ХӀинца духьаш ца долийна ахь. ХӀинца терахьаш деш вац. ХӀинца тахӀажжудаш дац. Буьйса кхозлагӀа декъе яхча а дац тахӀажжуд. ХӀинца и дина шарахь-м ца динера, мархи баттахь, хӀинца дац. Ай ша дерг стенах ду, цу малонах ду-кх. ТӀаккха и мало ю хӀокхахь юьйцург, цу мунепикъехь ерг. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Ламазе хӀуьттий аьлча, ламаз дой цара аьлча, дер до. Пайхамарна тӀаьхьахӀиттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца маьждиг чохь а цхьаьна деш а хилла. Оха тхайна маьждиг дийр ду аьлла юьстах бевлла, маьждиг до шаьш аьлла, юьстах бевлла а хилла. Делахь Ӏуьйре-пхьуьйре ламаз тӀехь галдалара хьал. Цига бахьана хӀун дара хаьий хьуна? Тахана долу тогарш дацара. Дийнахь веанарг ца веанарг ламазе хаьара. ТӀаккха пайхамар асхьаба дуьйцу, Ибн МасӀуда, шаьш мунепикъ нах шайна юкъахь къастабора, бовзара шаьш шайна, ас Ӏуьйре-пхьуьйре ламазехь мила вац ца хьожий. Ӏуьйре-пхьуьйре ламазехь воцург вуй иза, иштта вовзара шайна мунепикъ. Ткъа цу Ӏуьйре-пхьуьйре ламаз юкъара бовлар хӀун хилар церан, тахана санна тогарш дац, Ӏаьржа ю, КӀарул Ӏаьржа маьждиг чу баьхкина, я цу Ӏаьржа дин маьждиг дуьззина, ши-кхо стаг вац вовшах, дин маьждиг дуьззина хьабаьхкина дӀахӀиттинчу юкъахьа, со хьан гур ву? Аца вара со тӀехьа, вара хьалха, вара цхьана агӀор кӀелхьарвер ву, аьлла къайлаваха аьтто бу шена олий, мунепикъаш чу совцара оцу шина ламазехь. Вукху кхаа ламазехь маьждигехь хилара уьш. Цига шаьш гучудевр долун дела гуш ца болархьама. Цундела ала гӀертарг, хьо ламаз деш хиларх, я хьо маьждиге вогӀуш хиларха, хьо мунепикъ вац аьлла тешам бац хьуна. Ӏумар-Хаттаб санна ма вац я хьо цу маьждиге воьдуш, я ламаз лардеш а. И Ӏумар-Хаттаб бакъ кхаьрнера тӀаккха цу мунепикъаллах. Амма кхуза и ламаз хьо деш вара аьлла, хьуна хила тешам бац, хьуна болу кхерам мичахь бу, и ламаз муха до ахь? Юй хьуна цу ламазаца марзо? Мерза хетий хьуна иза? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха дора иза? КӀадвелла, хӀоьттина, джихӀадехь герз диттина, лазийна, чевнаш ченах буьзина, мацбелла, хьагбелла, и ша дерриге гӀайгӀа, бала тӀегулбелла, шаьш гаттоне бирзича, пайхамар Билалега: «СадаӀийта вайга. أرحنا يا بلال. ХӀай Билал, садаӀийта вайга», олий, мохь тохара Билалега. ТӀаккха Билалс дӀа а воьдий, цига цуьнан хаза кечбой мотт ца биллар, я Ӏаьржа доккхий чай ца дар, я шийла хий ца дахьар, мелхо Билалс дӀа а хӀуттий къамат дора, дӀа а хӀуттий ламазаш дора цара. И дара церан садаӀар. Иштта садоӀий ахь цу ламазехь? Ламаз дан до, делахь садоӀий ахь цу ламазехь? Ламаз дан до, деха хетий хьуна иза, дахлой хьуна иза? Сиха валахьара-кх, тоьар дара-кх, иштта дӀа. Хуьлий хьуна дага оьхуш дерш? Я вукху агӀор хьаьвза хьан? Да вис кхин деха. Да вис ехаелара и буьйса. Ма сиха йолу и дӀа. Ма сиха долу и терхьаш дӀа. Олий хуьлу хьан дог-ойла? Муха хуьлу хьан? А метте хьаьжжий, хьайн жоп караде ас динчу хаттаран, мунепкъам вац хьо бохуш долу. Мунепкъам вац хьо. Цу хаттаран жоп а оцу хьолашкахь лаха ахь. Ткъа и хьолаш АллахӀа Къуръан чохь дуьйцуш ду хьуна: «وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى». Ламазе хӀиттича юха а, ламаз дой деш ца хилча, ламазе хӀиттича АллахӀа хӀун дан бохуш ду? Ламаз до дера дукха чӀогӀа. Амма муха до цара иза? كسالى, чӀогӀа карах ца долуш, дог ца догӀуш, чӀогӀа малонца, чӀогӀа ца бевллачу денна, чӀогӀа сиха Дала хьаркхар, йиш яцара-кх, шу санна мукъа вацара-кх со бохуш. До ахь иза, я муха до ахь иза? Цу малонца до ахь иза, я вай хӀинца йийцина элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабийн марзонца до ахь иза? Пайхамар кхин асхьабаш гӀазоте баханчу хенахь, гӀазотехь шайн кӀадбелла, лелла, ха деш лаьтташ волу шиннах цхьаъ ахь садаӀа олий, хийцалур ву вайша буьйсанна олий, садаӀийта дӀа а вуьжуьйтий, важа ламазе хӀутту. Ламазе хӀоьттина, ламазехь а волуш, керста нах хьан тӀе гӀуртий, царна догӀу лаьтташ верг ванах ду те, адам ду те, Ӏаьржа бодашкахь къаста ца къаьстича, гӀур вайна Ӏад тоьхчарна хӀун ю, олий дӀа Ӏад туху, чӀу кхуссу, дегӀах чу лета, ламазехь лаьтташ волуш, дегӀах чуьра хьа а боккхий, охьа а кхуссий, шен ламазехь дӀалаьтта. ШолгӀа а туху, хьа а боккхий, охьа а кхуссий, шен ламазехь лаьтта. Адам-м хуьлийла дац хьала вахьа. Шиъ чӀу кхаьчча, меттах дӀадолуш дац, цхьа дитт хир ду-кх цигахь лаьтташ дерг. Цхьа бӀогӀам хир бу-кх, олий, уьш дӀабуьсу, дӀакӀелбуьсу. ХӀара шен юха кхуно шен ламаз дина ваьлчахьана, шен накъост ца ма воккхий. ХӀинца хьо кхидӀа ца хьажахь, со чевно чӀогӀа кӀадвина хьуна, чевно чӀогӀа кӀелвитина хьуна ша, олий. ХӀокхо цецволу хьо, хӀокхул цӀийх вуьйзу шиъ чӀу тоьхна хьабаьккхина, этӀийна дегӀ. Ва хьо хьераваьлла, хӀун деш ву хьо? Са мунца ца воккхуш ву хьо ша? Ва хьо хӀун деш ву оццул хьайна тӀехь и болх хилла, са мунца ца воккхуш ву хьо? ХӀокхо ламазехь ма вара ша ма. Ламаз дохо ца магар тӀаккха? Ца магар, дохо дезар вайга хаьттича. А цигахьа хьал иштта дац. Цигахьа цу ламазаца йолчу марзонна, цу ламазан чу вахана, цу ламазо дӀаваьхьна, цуьнан гуш бац цхьа чӀу. ХӀун чӀу тохахь, йоккха топ тохахь, иза цу ламазан тӀера ваккхалуш вац. Ламазехь ма вара ша бахц. Юкъара вала ца лиира шена шен доьшуш долчу аятчех. Юкъара муха вер вара ша? Ламазехь вара ша. Иштта да. Цундела иштта карадо хьуна хьайн хьал хьо ламазе хӀоьттича, я ца ваьлча денна халла пхи ламаз, иштта кочара бахе хӀорш олий, терхь, иштта ду ахь деш дерг. Я цу ламазаца марзо йолуш, кху мархи баттахь мукъана а сов ваьлла хьо цу ламазашкахь. ХӀинццалц ахь ца деш хилла долу муьлха ламазехь сов ваьлла хьо? Муьлха ламазехь? Хир ду ахь суннаташ деш а, делахь а, оцу суннаташна юкъахь а ахь ца деш, цхьа муьлхха хилла а цхьа суннат хилла хир ду-кх ахь лехчарний. Хьуна ца девзаш хилла я дицделла дисна а. ХӀинца мархи баттахь мукъана а долийний ахь иза тӀаккха? А хӀунда ца долийнехь? ХӀунда? Карах ца долу хьан иза? Ахь меттехь болу кхерам: «وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى». ЧӀогӀа мало йо цара ламазана. Ламаз ца аьлчахьана кхидерг ма хӀун а дийр дара цара. Дела хьехаве ца аьлчахьана, хьехам во цара иза. Делахь а, «إلا قليلا», цхьа кӀеззиг бен ца хьехаво-кх. Ур-атталла азкараш ца дахало-кх чекх Ӏуьйрин-суьйрин деш долу. Уггар лаххара барам уьш а ца дало-кх. Уьш дан а хан ца карайо, я вицло, я йиш ца хуьлу. ТӀаккха кхин муьлххачу агӀор Дела хьехийна ахь, тахана маса эзарза салават диллина ахь пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маса эзарза астагӀфируллахӀ аьлла ахь, маса эзарза субхьаналлахӀ аьлла ахь, маса эзар ла илахӀа иллаллахӀ аьлла ахь, а хӀун ду бахьана? Йиш ца хиларий? Йиш ца хиларий? Ламазам йиш ца хилар, терхьа йиш яц, тахӀажжуд йиш яц. ДӀадолхур вай. А Дела хьехо, Дела хьехо йиш хила оьшуш ма дац. Дела хьехо и мотт дӀалелалуш ма бу, хьан машен хьокхучу хенахь, болх бечу хенахь, гӀуллакх дечу хенахь, вогӀуш, воьдуш, новкъахь, массанхьа. И мотт дӀалелалуш ма бу, Дела хьехаволуш ма ву. ТӀаккха карах долуш дац, я хьехаволуш вац, я хьехош вац. ТӀаккха хӀокхахь дерг цхьа кхин бахьана дуй теша? Бахьана хӀун ду? Хьо мунепакъ ма вац теша? Мунепакъ ма вац теша хьо? Цундела кӀеззиг бен Дела ца хьехалуш, хьал-м дац те хьоьгахь дерг? И ду хӀора а кхера везаш долу хаттар. Со мунепикъ волун дела ца хьехало теша соьга Дела? Ахь ойла йича, хьоьга дӀахӀоьттина цхьа еза хӀума хьалаийба аьлча, я цхьанах лата аьлча, я цхьа, ца хаьа суна, цхьаъ хьая, дӀая хьо аьлча, хьо кӀадлуш хӀума. Я ламаз аьлча а вай. Ламаз аьлча а латта веза, хьала охьатаьӀа веза, хьан карах ца долу аьлча цхьа ойланца кхеталуш хӀума ду эр дара вай. А Дела хьехо карах ца долий, а хӀокхахь кхета ца валло хӀокхахь. ХӀокхахь кхета ца ло хӀинца. ХӀунда аьлча мотт даьӀахк йоцуш йолу меже ю. Мотт кӀадлуш хӀума яц. И кӀад ца лой хьуна хаа ма хаьий, хьайн цхьа гӀуллакх доцург ай дуьйцучу хенахь, цхьа буьхтан, гӀийбат ай дечу хенахь, цхьа мел ца оьшург, цхьа забаре дерш бохуш ай дуьйцучу хенахь хаа ма хаьий хьуна, и кӀадлуш хӀума яций. Къийса а луш, ша кӀезиг аларна кхоьруш, шега алийта бохуш, хьалха а лелхаш, гӀиллакхах а вухуш, дӀалебеш ма бай вай кхечахьана массанхьа. А Дела хьехочохьа цига и дӀакерчаш бацахь, цига и дӀакерчлуш бацахьа, тӀаккха Оккхахь хаттар: хьо мунепкъ ма вац теша? ХӀунда аьлча мунепкъийн хьал ду: «ولا يذكرون الله إلا قليلا», кӀеззиг бен Дела ца хьехаво цара. Хьехам во цара, делахь кӀеззиг бен Дела ца хьехавало цаьрга. А хьоьга хьехаволуш вацахь и Дела, моццул некъ бо ахь, моццул гӀуллакхаш до ахь, моццул арахула волавелла хьо. Ахь дӀалелачу хенахь хӀунда хьеха ца во и, и мотт дӀакерча ца бо? ХӀунда бат сацийна Ӏа хьо и мукъа хан? Хьо цхьаьнга ладугӀуш валахь, хӀун а деш валахь а, мотт дӀакерча болуш ма бу хьоьга. А хӀунда? ХӀунда мунепкъ ма вац теша? И ду хаттар. А хьайна коьрте хьийзо дезаш долу, хьо баккъалла кхера везаш долу хаттар иза ду. Мунепикъ волуш-м дац теша дерриге а? А дацахь, мунепикъ волуш дацахь, тӀаккха шолгӀа жоп карадехьа цуьнан, хӀунда ца хьехавало хьоьга Дела? ХӀун ду цигахь хала? Ламаз дан кӀадло эр дара вай. Дела хьехаво хӀун хуьлу хьуна? Мотт дӀакерчабалуш бу. Цунна бензин дотта а ца деза. ХӀун ду хьо сецош дерг? Кхин шолгӀа бахьана цига ца карадо. Мунепкъ ма вац те бохуш дерг а бен. Цундела оцу меттигашкахь хьайн цхьа сагатдан хӀума далахьа, сих, сих хьайн хьал тада дезаш, кхераме, кхераме гӀуллакх ду иза. Ткъа и хьайн хьал тада, хьайн хьал тада уггаре боккха аьтто хьуна мархи баттахь санна кхин юха богӀур а бац. Товжа цу Деле вожа, цуьнга гора вожий, цу тайпа долу хьал хьайгахь хьуна карадахь, деха цу Деле, дӀаяккха и мало хьайгара. Е хьайна марзо цу ламазца, цу Дела хьехаварца. ДӀадаккха сан даг чуьра и лаам, айса дийриг нахана гайтар болу лаам дӀабаккха сан даг чуьра. Ша мел деррига хьан дуьхьа де сан. Уггар хьалха доӀанашца цу Далла тӀеверза, цу доӀанна тӀаккха жоп хила, хӀунда аьлча марха долчун хӀора дийнахь жоп луш цхьа доӀа ду. ТӀаккха и цу доӀанашна хьан жоп хила аьтто бу хьан мархи баттахь, и хьайн хьал тада, и хьайн хьал тада шайтӀано новкъарло ца ян агӀонаш а бу хьуна. Цундела мархи баттахь уггаре боккха аьтто цу хьолан ахь хьайн сагатдан, и мархи бутт дӀабалале, шайтӀанаш дӀа а даьстина, цаьргара новкъарло хьайна йолаялале, сиха катоьхна цу мунепкъаллах, хьайн цхьа сагатдан хӀума далахь, цунах дӀацӀанвала уггар дика, уггар атта аьтто и мархи бутт бу хьуна. АллахӀа лардойла вай цу мунепкъаллах. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله.